Вӑл хӑех юрӑ сӑмахӗсене ҫырать, кӗвӗлет, шӑрантарать. Сӑмах Типшӗм Сашук пирки. Пӗр вӑхӑтрах поэт, композитор, юрӑҫ, костюмер, менеджер тата продюсер пулма ҫӑмӑл-и? Мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма тивет? Олеся Русакова тӗпчерӗ ун пирки. Эп ҫӗркаҫа пин хут вилсе чӗрӗлеттӗм. Пӗтӗм пурлӑхӑма кӑларса парӑттӑм. Пӗр самантлӑха курассишӗн аннене, пуҫа хурассишӗн ун хулпуҫҫийӗ ҫине, тесе юрлать Типшӗм Сашук. Ҫак йӗркесене пӗлмен ҫын сахал Чӑваш Енре. Юрӑ сӑмахӗсенче тарӑн шухӑш пытаннӑ. Вӗсем чуна витереҫҫӗ, аннесене хисеплеме, хаклама вӗрентеҫҫӗ. Эп сан ирпе килме туятӑп, сӑнатӑн пуль мана ҫӳлтен. Эсӗ упранине шанатӑп, таврӑнтӑм вӑрҫӑ хирӗнчен. Александр Егоров куракансем ӑна Типшӗм Сашук ятпа пӗлеҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи Элекҫей Тимеше ҫуралса ӳснӗ. Сӑвӑсем шӑрҫалама, юрлама юратнӑ. Мӗн ачаран хӑйӗн ӗмӗтне ҫывхартма ӑнтӑлакан Саша пултарулӑхне аталантарас, тӑван чӗлхене лайӑхрах пӗлес тӗллевпе Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологипе культурологи факультетне вӗренме кӗрет. Ҫав ҫулах Салампи юрӑпа пӗрремӗш хут сцена ҫине тухать. Кунпа лӑпланса лармасть вӑл, сӑвӑ хыҫҫӑн сӑвӑ ҫырать. Ҫапла майпа юрӑ тӗнчинче ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тӑвать Елчӗк каччи. Унтанпа чылай ҫул иртнӗ ӗнтӗ. Апла пулин те паян кун та ҫавах. Куракансем ӑна тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илеҫҫӗ. Пӗрле юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Концерт вӗҫленсенех Типшӗм Сашук алла хутпа ручка тытать. Сӑвӑсене каҫхи шӑплӑхра шӑрҫалама кӑмӑллать вӑл. Ҫӳхе пылак туталлӑскер, ырӑ ӗҫчен вилӗмсӗрскер, ӗмӗрӗм хушши шыраса саврӑм эп пӗр сана кӑна, калатӑп чунӑма уҫса, эп вилесле савап сана. Типшӗм Сашукӑн ывӑлӗ те маттур. Ашшӗ ӑна упаленме пуҫласанах сцена ҫине илсе тухнӑ. Амӑш пирӗн тухтӑр та ӗҫе карӗ те эпир ҫич уйӑхранах кӑнтӑрла ача пӑхап, каҫхине концертсене ҫӳретпӗр. Вот ҫавӑн пек пирӗн, пирӗн чӑваш артисчӗн ӗҫӗ вӑл шутсӑр йывӑр ведь. Пирӗн администраторсем, директорсем ҫук, пирӗн хамӑрӑн йӑлтах тумалла, калаҫса татӑлмалла, концертсене ирттермелле, билетӗсене вырнаҫтармалла. Халӑх юратӑвне ҫӗнсе илме вӑхӑт чылай кирлӗ. Ята яма вара темиҫе ҫеккунт та ҫитет тесе шутлать Типшӗм Сашук. Юрӑҫ шайне сӑн-пичӗпе ҫи-пуҫне, сассине ҫеҫ пӑхса хакламаннине лайӑх ӑнланать вӑл. Ҫавӑнпа кашни концерта тӗплӗ хатӗрленет. Ваттине те, вӗттине те савӑнтарма, уява пуянрах тата нумайлӑха асра юлмалла тӑвас тесе тӑрӑшать. Кӑҫал Типшӗм Сашук хӑйӗн юратнӑ артисчӗн Валерий Меладзе концертне кайса курнӑ. Чӑваш юрӑҫисен унран тӗслӗх илмеллех тесе шутлать вӑл. Артистӑн сасси хитре пулмалла, тумтирӗсем капӑр пулмалла, кӗвӗ пахалӑхӗсем пурте-пурте вырӑнлӑ. Ну, пурте килӗшрӗҫ. Пуринчен ытларах вӗҫӗнче чуна тиврӗ пӗр япала. Меладзе хӑйӗн вот никамран та кулмасть, кашни куракана хисеплет. А вот хӑйӗн йӗкӗлтесен те хӑйӗнчен кӑна кулса илме пултарать. Певец по призванию, инженер по образованию тесе ҫырса хунӑ. Эп хам та хам пурнӑҫра Тем те аташнӑ, таҫта та ҫитнӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче артист пулса ӗҫленӗ вӑхӑтӗнче Ҫӗнӗ Уренгой хулинче ҫурҫӗрте пеноблоксем тӑваттӑмӑрччӗ. Мускавра ӗҫленӗ. Тӗнчен кирек хӑш кӗтесӗнче пурӑнсан та эпӗ салху чӑваш поэчӗ пулма пӑрахман. Эпӗ кашни ӗҫ хыҫҫӑн сӑвӑсем ҫырнӑ. Хамӑн тӗллев патне, хамӑн юратнӑ ӗҫпе ӗҫлесси патне яланах туртӑннӑ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ май чӗре темӗн ҫӗннине, ыррине, асамлине кӗтет. Типшӗм Сашук концертӗнче вӗсене тупатӑнах. Ҫитес уява вӑл пурне те чунтан йыхравлать. 2013 ҫулта 17 ҫӗнӗ юрӑ ҫыртарнӑ эп. Вӗсем пурте ҫакӑнта, ҫак флешка ҫакӑнта пур. Ытти артистсем валли ҫырса панӑ. Ҫирӗме яхӑн ҫулталӑк хушшинче. Вот ҫак альбома кӑларнипе Ялта пурнӑҫ лайӑх-ҫке шоу-программӑн презентацийӗ ирттереп. Декабрӗн 17-мӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче манӑн пӗтӗм ҫӗнӗ юрӑ, манӑн ҫывӑх туссем, пӗтӗм паллӑ артистсем пулаҫҫӗ. Пырса курӑр. Ялта пурнӑҫ лайӑх-ҫке шоу-программӑра савӑнӑҫлӑ, шӳтлӗ, ҫавӑн пекех чуна тивекен юрӑсем те пулӗҫ. Вӗсем темӗнле пусӑрӑнчӑк кӑмӑла та ҫӗклеме пултарӗҫ. Эппин, тунсӑхлама вӑхӑт пулмӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.